Maayong gabi alang kanatong tanan mga kaigsuunan. Welcome sa atong daily dose of God's Word. Another night nga kita magkahiusa alang sa pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. So mga kaigsuunan, pinagig pagsugod atong hangyoon atong mga mag-awit alang sa usa ka awit. Doon kang Jesus aron mahilo ka sa bililhon niya nga dugo. Imo bang saligan si Jesus karon nga mohinlo sa imong sala? Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Kuyog ba ikaw kanunay kang Kristo? Nahinluan ka ba sa dugo? Nausab na ba ang kinabuhi mo nga kanimo maoy nagluwas? Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Paglikay na sa tanang kahilayan, pagpahugas sa iyang dugo, sa himayang dayon makakuyo ka, nahilugma pagluwas siya. Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Amen. Thank you for that wonderful song mga kaigsuunan. So by this time, please open your Bibles with me in the book of Malachi chapter 4. So maybe you're expecting Psalm chapter 42, but honestly, karon pa lang gid nako nabantayan nga September 23 man din sa ato ang daily bread diay pagtan-aw nako kuno hala. Abi na kog 25 na nakabutang 23. Karon pa nako nabantayan. But I have prepared kanina ang September 23, Malachi chapter 4. So dito lang ta mag-stick sa Malachi chapter 4 mga kaigsuunan. So let's open our Bibles in Malachi chapter 4. Karon pagid na ako nabantayan nga September 23, maramag parehag 5. But well anyway, it's the same, the word of God mga kaigsuunan. And I know that there is no mistake in God. I hope nga we will find peace and blessing sa pulong sa Ginoo karon nga kagabhion. So let's read the entire chapter 4 because this chapter is only 6 verses. In our sa daily bread, we are suggested nga 3 verses lang. But I would like to read to you the 6 verses mga kaigsuunan. So please open your Bibles there. The Bible says, "For behold, the day cometh that shall burn as an oven, and all the proud, yea, and all that do wickedly shall be stubble. And the day that cometh shall burn them up, saith the Lord of hosts, that it shall leave them neither root nor branch. But unto you that fear my name shall the Son of righteousness arise with healing in his wings, and he shall go forth and grow up as calves of the stall. And he shall tread down the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet, in the day that I shall do this, saith the Lord of hosts. Remember ye the law of Moses, my servant, which I commanded unto him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers,
lest I come and smite the earth with a curse. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, sa imong guidance ug blessing sa amoa. Thank you, Ginoo, because you will bless us tonight and pasaylo ami amahan sa among mga kasaypanan, pasaylo ami Ginoo sa among mga sala Ginong Dios nga nabuhat nga naha diha batok kanimo Ginoo and batok sa among mga kaigsuonan. Help us, Lord, to get right with you and to get right with the people around. And I pray, Ginoo, nga imong tagaan og kaalam ang imong ubos nga lagad Ginong Dios. Tagay akong kaalam that I could really be a blessing to these people and open the hearts and mind of these people, Lord. Nga ang imuhang pulong Ginoo will not remain something that we have learned, but something that we follow and act in our lives. I pray nga ikaw magalig-on ka namo karon, na maghatag ka namo kadaugan. In Jesus' precious name, imong gipangayo ang tanan. Amen and amen. Amen. So again, mga kaigsunan, ang atuang text karon Malakay chapter 4, and the title of the lesson is Frolicking in Freedom. Frolicking in Freedom sa atong mga daily bread September 23. And mga kaigsunan, atong makitaan that this text ato ang makita nga it's talking about the day of the Lord. So ato makitaan the day of the Lord cometh. Now, sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuunan, we must always think nga naagay moabot nga judgment. Naagay moabot nga reckoning. I hope nga we will live accordingly ani nga panahon, mga kaigsuunan, nga naay umaabot nga reckoning, judgment ug mga tubang ta sa ato ang Dios. And we must be ready at that time. And ang pulong sa Ginoo naghatag sa ato og mga pagtulunan for us to be ready. How to be ready in that day nga umaabot, mga kaigsunan. Now in our text, to makitaan that the Bible is saying that the day cometh, this is the day of the Lord, that shall burn as an oven. You see? As an oven or a furnace. Ato makitaan, mga kaigsunan, there will be burning mahitabo. And God will consume all impurity. Tanan nga mga hugaw o tanan nga mga dautan, He will consume it. Okay, ingon pa niyo, ang bulo sa Ginoo, and all the proud, yea, and all that do wickedly shall be stubble, and the day that cometh shall burn them up, saith the Lord. You see? So everything that offend, everything impure, every proud people, every people that are doing wickedness will be burned. Sunugon. And just like a stubble, mga kaigsunan, inato makitaan nga they will be consumed, nga mahurot gyud, nga mawala gyud. Ingon pang pulong sa Ginoo, that it shall leave them neither root nor branch. Utterly consumed. Wala gyud mabilin, mga kaigsunan. So, if there is a coming time nga i-purge sa Ginoo ang tibuok kalibutan, especially kaning mga sunugon ang mga proud and wicked, today, sa atong panahon, we must be purged. Dapat ang ma-purge karon palang daan para pag abot niini nga adlaw, mga kaigsunan, we will not be consumed. Now, there are two specific kind of people nga giingon sa pulong sa Ginoo that will be consumed here. First, the proud and the wicked. Now, mga kaigsunan, if proud, meaning we are called to be righteous. We are called to be humble, rather. And if wicked, the opposite is we are called to be righteous. So, mga kaigsunan, if the people that will be burned in that day are the proud and the wicked, so meaning it is a call for us to be humble and righteous before God. Now, we must be humble di ay sumala sa pulong sa Ginoo. Now remember this, mga kaigsunan, one of the things nga struggle sa mga preachers, and I hope it is a true struggle to everybody, nga kana bitang when we preach, kung magwali gani ang usa ka magwawali, people must remember that the preacher is not talking about himself. Let's say, for example, a preacher is talking about humbleness. He is not saying that I am this, I am humble. No.
He is actually saying that I wanted to be like this. You see, and we together will help each other to be like this. So, ato makitaan mga kaigsuonan nga one of the danger of preaching is when you can make false impression to people. And people will think that you are actually and absolutely what you preach. But mga kaigsuonan, let us remember that both of us struggles and need the help and blessing and grace of God, mga kaigsuonan. Now, ato karon makitaan nga ang pulong sa Ginoo nagaingon nga there will be purging nga mahitabo. You see, ang mga impure o ang mga proud, ang wicked is pagasunugon. So karon, as what I have told you kaganina, we must be purged. Karon pa lang daan. Now, we believe in purgatory. Nagtuotag purgatory mga kaigsuonan, pero ang pangutana, kanus aba ang purgatoryo? Human sa kamatayon or samtang buhi pa ka? The Catholic Church believe that purgatory is after death. Pag itong mga tao nga nangamatay nga duna pay sala, they must go to purgatory and i-purge sila dito, i-purify sila, ayha sila makaadto sa langit. That is the belief of the Catholic Church, mga kaigsoon, the Roman Catholic Church to be specific. But how about us? We also believe in purgatory, but the purgatory we believe is the purgatory that is going on today sa atong kinabuhi, samtang buhi pa ta, mga kaigsunan. Now, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. If you would open your Bibles with me, please, in the book of Hebrews, mga kaigsunan, chapter 1, verse 3. Open your Bibles there. Hebrews chapter 1, sa verse 3, mga kaigsuunan, tanawan ninyo ang inyong mga Biblia palihog. The Bible says, who being the brightness of His glory, and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself, look at this, purged, meaning purified, purged our sins, sat down on the right hand of the majesty of high. So ato makitaan, mga kaigsunan, that the writer of the book of Hebrews was saying that the sins that they had was already purged, already done by the Lord Jesus Christ. Nasa to ang panahon karon, mga kaigsunan, by faith, our sins will be purged by the Lord Jesus Christ when we believed. Tanawin mo ang Hebrews chapter 10, open your Bibles there. Hebrews chapter 10, mga kaigsuunan, kung tanawin mo ang pulong sa Ginoo first, ato sang basahon ang verse 2. The Bible says in verse 2, for then would they not have ceased to be offered, because that the worshippers once should have had no more conscience of sins. So ato makitaan, mga kaigsuunan, nga in verse 2 ay nakoy na skip og basa, let me read it again. For then would they not have ceased to be offered, because that the worshippers once purged should have no more considered conscience of sins. You see, so ato makitaan, mga kaigsoon, the purging of sin is something nga dapat gud mahitabo sa kinabuhi sa mga tao. But the question is when? And the answer is in verse 10. Look at this. The Bible says, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. So Christ's offering in the cross was once and for all, and we are sanctified through it. And di na kinahanglan, mga kaigsuonan, nga napay kalayo sa purgatorio nga mo purge sa imuha nga naman, because the blood of the Lord Jesus Christ shed in the cross, and by faith we hold on to it, and the blood of Christ will cleanse us, sanctify us, and purge us from all sins. Di ba? Kung tanawon ni mga kaigsuonan, atras lang kag basa, mga kaigsuonan, sa chapter 9 sa verse 22, the Bible says, almost all things are by the law purged with blood. So that meaning purified by blood, purged by blood, and without shedding of blood there is no remission. Without shedding of blood there is no forgiveness. You see? Now, continue ta reading sa atong sa Hebrews chapter 10 verse 11. And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never take away sins.
So ang mga halad sa pari kaniadto mga kaigsunan can never take away sins. It is looking forward to the offering of the Lord Jesus Christ in the cross. And in verse 12, but this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. So mga kaigsunan, we go back and believe on the sacrifice of Christ in the cross. When we have sinned, we go to God and bring with us the offering of the Lord Jesus Christ in the cross, mga kaigsunan. We plead on that cross nga Ginoo, pasaylo ako Lord, gipakamatyan na ni Ginoong Hesus ang akong mga sala. You see, and through it we will be purged. Mo na ang ato ang gitawag nga purging, mga kaigsunan. And if you wanted to believe in that gospel, kana nga maayong balita, you will be, the Bible says, you will be humble. And you are humble indeed. You see, proud people will not accept the gospel. Diba? Mabito nang ginaingon ako nga nganong simple man kayo ang maayong balita. Simple kayo ang maayong balita nga grabe gyud kayo ka sayon kayo sabton. Ngano man para katong mga bata makasabot, katong mga dili kaayo manggialamon makasabot. Ug nganong simple kayo para ang mga mapahitason, ang mga proud dili mo to. You see? And ato makit-an mga kaigsunan, you must be humble. Humble down yourself if you wanted to be purged from your sins. Kaya nga naman, proud people will say, I can do something. I will do this. I will do that for God, for me to be forgiven. But humble people will say, I will just believe in God. Kaya wa kabalo ko and I recognize na wala ko'y mabuhat para sa kong gagalingon. I cannot do anything, and it is very, very offensive to people. Kana bitang wala kay mabuhat, offensive kay na mga kaigsuunan to people, especially those who are proud. But you must be poor. Remember ninyo ang Luke chapter 18, mga kaigsuunan, na ay Pharisee o tax collector. Ang Pharisee nagaingon nga, Ginoo, ako Ginoo, nagahalad ko, ako Ginoo, matarong ko, wala ko, dili ko extortioner Ginoo, dili ko dautan Ginoo, dili ko inana Ginoo. Mautong ingon sa Pharisee, mga kaigsuunan. Pero katong tax collector, dili taon kahangad sa templo, ginasumbag-sumbag ang iyang dughan. Unya niingon, Ginoo, kaluy in taon ko magkasala, poor in spirit. Katong isa, feeling rich, yung spirit, mga kaigsuunan, abinyag na makaya niyag buhat ang pagkamatarong nag-require sa Ginoo. But the person nga nagsumbag siyang dughan, Ginoo, pasaylo ako sa kamagkasala, ingon pa ni Kristo Jesus, mauto ang nipauli nga namatarong. You see? So mga kaigsunan, people who are proud can never be saved. We must be humble and humble down ourselves before God if we wanted to be saved, mga kaigsunan. And that's the only way to salvation. And ato pong makitaan, mga kaigsunan, nga di lang po ka mahimong humble if you are to believe that gospel, katong sacrifice ni Jesus Christ sa cross nga mo purge sa imong mga sala, dili lang po ka mahimong humble, pero mahimo po ka, mga kaigsunan, nga righteous. Nga naman, tanawa ka na yung 2 Peter chapter 1 verse 8 to 9. Look at this, mga kaigsunan. 2 Peter chapter 1 verses 8 down to verse 9. Now the Bible says, for if these things be in you, okay, na-refer atong balikan ng these things karon, taod-taod. For if these things be in you, and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Look at verse 9. But he that lacketh these things is blind, and cannot see afar off, and hath forgotten, look at that, and hath forgotten that he was what? Purged from his old sin. He was purged from his old sin. Now ito makitaan, mga kaigsunan, what are these things? Nga maoy nagapahinumdum ka nato, nga kita nalimpyuhan na purify na sa ato ang mga sala. Now if you would look at, mga kaigsuunan, the Bible says in verse 5, and beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity or love. So meaning, mga kaigsunan, when people are purged from their sins,
they live a righteous life. You see? So ato makit-an nga if you believe the gospel, you are humble and you will live a righteous life. Meaning, verse 1 sa tuang text, dili na ka maapil aning sunugon sa Ginoo mga kaigsunan. Why? Na-purge na kang daan. Dili na nimo i-purify ang na-purify ng daan. Because ato makit-an mga kaigsunan that the greatest purification nga kung tinuod manggaling ng kalayo nga purgatorio mga kaigsunan, but it is not to purify the person, but it is to purify the world from wicked and proud people. So ang purgatorio di ay nga kalayo is purgatorio mga kaigsuonan nga para sa kalibutan. Okay? Para sa kalibutan. Nga naman, i-purify sa Ginoo ang kalibutan, pinaagis kalayo para masunog na ang mga proud o ang mga wicked people. It's very, very clear in the scripture as we can see, mga kaigsuunan. Ano ato po makitaan talking about these things, nga si John the Baptist is nagtudlo po siya ni ini. Nagpakita po siya ni ining mga butanga, mga kaigsuunan, that we must be humble and we must mulikay ta nga atong dili ta maapil atong pangsunugon sa Ginoo. Now, how repentance ang gingon ni John the Baptist? Look at this. In Mark chapter 3 verse 10, open your Bibles there. Mark chapter 3 verse 10, ingon pa ni John the Baptist, di ba kay atom ning gistoryahan ganina kalayo og katong roots nga ma-pluck up na masunog og apil. Now, si John the Baptist nagingon in Matthew chapter 3 verse 10, and now also the axe is laid unto the root of the trees. Therefore every tree which bringeth not fruit forth good fruit is hewn down and cast into the fire. You see, cast into the fire. Verse 12, whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor and gather his wheat in the garner, but he will burn up the chaff with unquenchable fire. So, ato makitaan mga kaigsunan, those who are not showing fruit, wala nagpamunga, walay bunga ilang kinabuhi, will be burned with unquenchable fire. And the question is, John the Baptist, what do you mean? Unsa man nga fruit ang imong ginapasabot? In Luke chapter 3 verse 8, another statement of John the Baptist will answer ang iya harapong gisulti. Okay? In Luke chapter 3 mga kaigsunan verse 8, the Bible says, bring forth therefore fruit. John the Baptist is saying, worthy of repentance, and begin not to say with ourselves, we are Abraham to our father. You see, so ato makitaan mga kaigsuunan nga bring forth fruit worthy of repentance. You see, repentance, paghinulsol, change of direction mga kaigsuunan. So meaning, kung kaniadto mapatason ka, change direction, you become humble. Kung kaniadto you are very, very wicked, change direction, be righteous mga kaigsuunan. You see, change your mind. Kung kaniadto mga kaigsuunan, you believe that you can do something, now change it. You believe only in God who can do something for you. You see? So, it's nice to think that we can do something for God, but don't forget what God hath done for us. Now, in verse 2 mga kaigsuunan, the same heat nga musunog sa mga unrighteous o sa mga proud, the same heat nga muhil sa mga matarong. And look at this, verse 2. But unto you that fear my name shall the Son of Righteousness, S-U-N, adlaw sa pagkamatarong, or Son of Righteousness, arise with healing in his wings, and ye shall go forth and grow up as calves of the stalls. Now, I have read things kay tanaw na ko diri sa atong daily bread, frolicking in freedom. Anak ko, ahaman niya nakuha ang frolicking in freedom. Frolicking means naglukso-luksos kalipay. Mura bitawag sa nangutana ko sa kuang wife gaganina nga unsa kito atong ginaingon sa atong mga mama sa una pag magdagandagantag maglukso-lukso tas kalipay. Ang tubag sa akong asawa ay murag baka nga nakagawa sa hawla. You see? So, mo ni ang ginapasabot diri mga kaigsuunan. Mura bitaw baka nga nakagawa sa hawla.
kita nakagbaka nga nakagawa sa hula nga grabing ambak-ambak, grabing dagan-dagan, grabing kalipay. Natong makitaan sa tong panahon siguro karon mas easy siguro kung dog. Kita nakag-dog nga gipriso nimo ang dog kanang kinulong nimo ang dog. Unya for how many days nga kinulong siya, unya imo dayng kalit abrihan paggawas niya ay maglusuluksos kalipay ang dog, magdagandagan ang dog sa kalipay. You see? So, mura daw inana kita mga kaigsuonan when those who fear God, katong dunay kahadlok og nagtuo nagsalig sa Dios mga kaigsuonan, they will be healed and they will be like calves. They will be like dogs nga nakabuhi sa kulungan nga naglusuluksos kalipay mga kaigsuonan. You see? So, I hope with the grace of God ato nang ma-experience mga kaigsuonan. Magluksulok ko tas kalipay when we receive this freedom and salvation gikan sa Ginoo. Ngano man, the time of judgment when these wicked people will be burned because of their proudness, kay wala sila nagtuo nagsalig kang Jesus Christ. But those of us who believe truly in Jesus Christ, maglusuluksos kalipay. Why? Because the day of judgment will be our ultimate victory, because we are on the Lord's side. And we say amen to that. Now, ato makitaan mga kaigsuonan in John chapter 3, okay, talking about light, because sun is also the source of light. Ano po tayo bantayan sa itong mga kaugalingon? Itong tanahon mga kaigsuonan, John chapter 3, verses 18 down to verse 21. The Bible says, okay, di ba? We talk about condemnation and we talk about salvation. Now, let's bring John in the story this evening. And in the book of John, chapter 3, verse 18, actually the Lord Jesus Christ is talking. The Bible says, "He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already." Kung wala daw nagatuo, wala gihambol ilang kaugalingon before God, condemned already. Tinunglo ng daan, gikondenar ng daan, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Iwa siya nagtuo, siya nahadlok sa Ginoo. And this is the condemnation, that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. But he that doeth truth cometh to the light, that his deeds may be made manifest, that they are wrought in God. You see, very sad. Nga naman, ngayon mga tao, mga kaigsuonan, ngayon mo bitawang sangyawan sa pulong sa Ginoo, imong sultian sa pulong sa Ginoo, and they have wrong activity, sinful life. Mo gid na usahay ang hinungdan nga dili sila mudawat o di sila mutuo. Nga naman, kay pag mudawat na sila kang Jesus Christ, pag mutuo na sila sa Ginoo, they must live everything that offend the Lord Jesus Christ. Dapat nilang biyaan ang tanang mga butang nga makapalagot og dili ganahan ang Ginoo. And most of the time, people will choose the world rather than God. Diba? Ay, kung mutuon ako, magsimba na ako, di na ako ni mabuhat. Di na ako tumaadtuan. E nato makitaan mga kaigsuonan, ilang gibaylo ang ilang kalag sa tayong kalipay nga makuha diri sa kalibutan karon. So I hope with the grace of God, when the light of God will be shed sa imuha mga kaigsuonan, allow to be healed. Allow God to heal your sins mga kaigsuonan, to heal your wounds. Ayaw tao na kupti-kupti ang imong sala mga kaigsuonan. Biyai. And allow the light to manifest ang imong sala, pinaagi sa light mga kaigsuonan, and live it. You see? By the grace of God mga kaigsuonan, you will be saved. See? Now, ang pahinumdom sa Ginoo, the Bible says in verse 3, "And ye shall tread down the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet in the day that I shall do this, saith the Lord of hosts." You see? So mga igsuon ato makitaan, all the wicked nga nagpamahitas-on karon, mahimo lang din siyang tumban-tumban sa tiil sa mga matarong, because they will be like ashes sa tiil sa mga matarong pag-abot sa panahon, sa tiil sa mga tao nga nagsalig og nahadlok sa Ginoo. Tama gud ang gayon sa Biblia mga kaigsuonan. Ingon pa sa 1 Peter chapter 5, look at this. 1 Peter chapter 5 verse 6, ang pulong sa Ginoo nagaingon, "Humble yourselves therefore under the mighty hand of God,
that He may exalt you in due time. So katong mga nagpataas, proud kaayo nga digid mo tuog mo dawat sa maayong balita, digid mo tuog mo dawat sa grasya nga gusto ihatag ni Kristo Jesus atong Ginoo ngadto sa mga magkasala. They are putting themselves up, they are proud, they don't want to be humble. One day mahimo lang silang tumban-tumban sa mga tao nga nagpaubos karon. So haman nimong pilion, will you humble yourself today or will you choose to be proud today and to be humbled in a severe manner in the future? And I hope you choose to humble yourself today, mga kaigsuunan. Ngayon ang pulong sa Ginoo, verse 4, remember ye the law of Moses, my servant, which I command unto him in Horeb for all Israel with the statutes and judgment. So God gave His people, naghatag ang Ginoo sa mga katawhan, mga kaigsunog balaod, for us to follow, para makabaluta unsaon pag-serve sa iyaha mga kaigsuunan. Sa ato makita in the Old Testament there was the law ng balaod mga kaigsuunan. In the New Testament we have the Spirit guiding us. You see, and the Spirit will guide us for you. Ang nakanindot ng good sa atong sa New Testament mga kaigsuunan in our time today, bisan pag wala pa nimo nabasahi ang balaod sa Ginoo, bisan pag wa pa kakabalo, kakabasaan ni ana, but if you walk in the Spirit, by nature, automatically dili na gid ka musupak sa balaod, because the Spirit will lead you in obedience to the law, di ba? In the Bible says in Galatians chapter 5 in verse 22 and 23, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such, there is no law. So mga kaigsoon, in our time today, you don't need to remember the law of Moses. What you need to do is to walk in the Spirit. Because if you walk in the Spirit, there is no law sa mga fruit nga maangko nimo pinaagi niini mga kaigsunan. You see? And ato makitaan, the Bible says, verse 5, behold, I will send Elijah, the prophet, before the coming of all the great and dreadful day of the Lord. Elijah will be sent. The Lord Jesus Christ talk about John the Baptist. You see? Kay sa Matthew 17 verse 10, 11:8 to 14, and Luke 1:17, it seems that this Elijah is talking about John the Baptist. So, Christ is saying nga naay mag-uban sa iya. But I believe there is dual fulfillment ni ini mga kaigsunan, just like most of the Old Testament prophecies. First, it was fulfilled in the life of John the Baptist. But before the great and terrible day of the Lord, there will be Elijah nga maupay mo preach og mo wali sa mga katawhan para mubalik sila sa Ginoo before the day of judgment. Numutog last bitaw nga pleading sa Ginoo. Last bitaw nga hangyo sa Ginoo nga balik na mo, repent na mo. And ang trabaho niya in verse 6, okay? The Bible says, and he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. You see? Nindot kayo ang giingon bitaw niya, no? Grabe, no? Ang imong relationship sa imuhang amahan is dako kaayo nga importance mga kaigsunan. Saydan ka, ang pinaka-last gyud nga pleading sa Ginoo nga mahimo kang mapasiguli sa imuhang amahan o sa imong mga ginikanan. You see? Ang trabaho karon ani sa usa ka propeta mga kaigsunan, he will be preaching og ipasiguli niya ang panagbingkil batok sa amahan o sa mga anak o anak ngadto sa mga amahan. Kaya nga naman, if there will be no reconciliation between these, yung pang Ginoo, lest I come and curse the earth. So igsoon, I hope by the grace of God karon palang daano, if some of us nga natay mga breaches o natay mga panagbingkil sa ato ang mga amahan, sa atong mga ginikanan, by God's grace, go back to them and live at peace with them. Honor them. Nga naman, ingon pang Ginoo, lest I come and curse the earth. And I believe this curse will begin in those people
nga wala nagtuman ni ining mga butanga. You see? So ato makit-an mga kaigsunan, by the grace of God, we humble down ourselves. And remember this, usahay ang problema sa mga Kristohanon bitaw, mahimot ang proud nga nakabalutas maing balita. You see? Sometimes Christians will say, ay, salamat Ginoo kay giluwas ko nimo Ginoo. Tanawan ng mga magkasala Ginoo, tanawan ng mga kalibutanon Ginoo, wag yung mga ayo, wag gyud dituunin mo no. Don't be like that. You are being proud. Mga kaigsuunan, I hope by the grace of God, dili ka mahimong proud tungod kay naluwas ka. Ang imong kaluwasan muhimo sa imo nga humble mga kaigsuunan. And when you look at the world and people who are not saved, it must not make you proud. But the only feeling nga dapat maangko nimo alang kanila mga kaigsuunan is pity, kaluoy. You see? And I hope that you will love them and you will have mercy unto them and you will do everything in your ability to help nga ma-reach out sila, nga sila pod susama nimo makaangkod ug mutuos ka matuoran. And igsoon, if you are not yet saved today, you are proud. You are still proud and you are still wicked. You are not yet purged from your sin. So igsoon, unsa man imong angay buhaton, humble down yourself. Ipaubos imong kaugalingon. Ipaubos ang imong kaugalingon igsoon. And believe on the Lord Jesus Christ. Ginoong Hesus, ikaw ray makaluwas ka nako. Pasaylo ako sa akong mga kasaypanan. Pasaylo ako sa akong mga sala. Luwasain taong ko Ginoo. Save me Lord. Luwason kas Ginoo igsoon. And I hope by the grace of God, tonight you come to Jesus ay napaglangan pag hinulusol na sa imong mga sala. Ug dawata si Kristo Hesus nga mahimo nimo nga Ginoo ug manluluwas. Ug ikaw iyang pagaluwason karon igsoon. Ayaw na paglangan. Come to Jesus now. Call upon His name and He will save you. Salamat sa inyong pagpaminaw mga kaigsunan. Usa ka awit alang kanatong tanan. Oh, galing. Buot ka bang maluwas sa sala, gamhan ang dugo niya ni Jesus? Buot bang magmaraugon ikaw sa liging dugo ni Jesus? May kahibulungan nga gahom sa dugo ni Jesus. May kahibulungan nga gahom sa bilenon niya nga dugo. Sa pagpangandak na punan ka ba, gamhan ang dugo niya ni Jesus. Doon ikaw sa Kalbaryo karon sa liging dugo ni Jesus. May kahibulungan nga bahom sa dugo ni Jesus. May kahibulungan nga gahom sa berenon niya nga dugo. Buot ka bang mag-alagad sa Dios, gamhan ang dugo niya ni Jesus. Daygon mo ba sa kanunay siya sa liging dugo ni Jesus? May kahibulungan nga gahom sa dugo ni Jesus. May kahibulungan nga gahom sa belenhon niya nga dugo. Amen. Thank you for that wonderful song. And by this time, mga kaigsunan, magampo ta. And by the way, thank you sa inyong mga prayers. And we have a successful church anniversary yesterday. And nagpasalamat kaayo mi sa inyong mga pagampo, sa inyong suporta sa tuang church diri sa Bible Baptist Church Kidapawan. We have a successful church anniversary yesterday.
Magampo kita. Amahan nga langit nun, salamat Lord sa imong kaayo. Salamat Ginoo sa imong gugmang gihatag kanamo Amahan. Lord, thank you Ginoo because you purge our sins. You purified us Lord that we can be ready to face you in the judgment. Why? Because the righteousness that you will be seeing in us is not our own righteousness which is filthy rags, but the righteousness of the Lord Jesus Christ which is perfect, without spot, without blemish. And we believe in it, and we hold on in it, We continue to walk with you, Lord, and your blood will continue to clean us from all sins. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Salamat, Ginoo, sa imong gugma nga alang kanamo Amahan. Pasaylo ami, Ginoo, ikaw na bahala kanamo, Lord. Continue to bless and empower us. In Jesus' precious name, gipangayo na mong tanan. Amen and amen. Salamat, ug maayong gabi sa tanan. Good.